Hey guys, salam sejahtera. Terima kasih karena sudah klik video ini. Terima kasih karena sudah lewat channel ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe untuk info yang lebih menarik yang ada di dalam Malaysia dan juga luar negara. Let's go. Salam sejahtera dan selamat pagi semua. Kali ini saya akan menyampaikan satu berita ataupun info berkenaan dengan PKP. Berita nasional, boleh tamatkan PKP tapi ketatkan SOP tiada rentas negeri, kata pakar. Kuala Lumpur, PKP tetapi macam tak PKP. Itulah persepsi dan tanggapan rata-rata masyarakat dengan perintah kawalan pergerakan yang sedang dilaksanakan di seluruh negara kecuali Sarawak. Isu itu timbul apabila PKP 2.0 dikatakan tidak begitu berjaya melandaikan kes penularan COVID-19 yang mencecah 4 angka setiap hari dengan penguatkuasaan dilihat amat longgar. Bagi Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesehatan Awam Malaysia, Datuk Dr. Zainal Arifin Omar, apa yang lebih penting adalah prosedur operasi standar SOP diketatkan agar penularan pandemik itu tidak menjadi lebih parah dan matlamat untuk menurunkan angka kes semaksimum yang mungkin akan dapat dicapai. Orang jadi marah sekarang ini karena walaupun PKP tetapi SOP tidak tentu halas seperti tidak PKP. Sebenarnya kalau tidak PKP tidak apa, tetapi SOP dan pematuhannya adalah yang paling penting bagi melandaikan hukum penularan, katanya kepada Bernama. Pada 25 Januari lepas, Ketua Pengarah Kesehatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, PKP yang dijadwal berakhir pada 4 Februari ini tidak akan dilanjutkan bagi mengelak kesan negatif terhadap ekonomi negara susulan pelaksanaannya. Namun kesakannya, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob berkata ia hanyalah bayangan yang dibuat oleh Dr. Nur Hisham dan keputusan sama ada pelaksanaan PKP lebih ketat atau kembali kepada PKP bersyarat PKPB bergantung kepada keputusan musyawarah bersama Majelis Keselamatan Negara. Dr. Zainal Arifin berkata, jika PKP ditamatkan dan PKPB diperkenalkan kembali, perlunya larangan menjalankan perjumpaan sosial beramai-ramai atau apa saja perhimpunan yang melibatkan ramai orang. Mana-mana majelis tertutup khususnya seperti makan-makan, kenduri kendara, sambutan hari jadi yang melibatkan ramai orang tidak seharusnya dibenarkan. Selain itu, jadikan pemakaian pelitup muka sebagai mandatori, yaitu apabila keluar rumah saja otomatis dipakai atau dikenakan tindakan. Sementara itu juga, Dr. Zainal Arifin berkata, kerajaan perlu bertindak lebih tegas terhadap industri perkilangan dengan menutup kilang terbabit apabila terdapat laporan bahwa pekerja mereka positif COVID-19. Dalam pada itu juga, kilang mencatatkan kes yang sangat tinggi, jadi kerajaan perlu lebih bertegas. Kalau dahulu kes ribu-ribu baru diarahkan tutup, tapi sekarang ini jika kilang catatkan 1 untuk atau 2 kes saja, ia perlu diarahkan tutup sampailah keadaan bertambah baik. Beliau turut mengingatkan meskipun PKP ditamatkan dan diganti dengan kaedah yang lain, namun angka positif diramal tidak akan menurun untuk sekurang-kurangnya 10 hingga 14 hari berikutan tempoh pengeraman COVID-19. Kita sudah maklum akan kesan pelaksanaan PKP terhadap masyarakat, terutamanya dari sektor ekonomi dan pada masa yang sama juga. Katanya PKP adalah usaha fisikal dalam menghalang usaha virus untuk mencari perumah manusia. Maka sebab itu semasa PKP kerajaan menghadirkan pergerakan dan interaksi rapat perumah agar jangkitan terhadap perumah baru dapat dihalang. Dr. Yaya berkata lagi, oleh itu vaksin adalah cara untuk menghadapi masalah COVID-19 dalam masyarakat, yaitu dengan mewujudkan immunity kelompok. Negara akan mempunyai peluang lebih baik dalam menyekat penularan COVID-19. Sekian saja berita pagi ini, terima kasih. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Sila terus tekan butang like, share, dan subscribe, dan saya akan terus memberikan info yang terbaik di video yang seterusnya. Terima kasih.